Nadamang nagpapaimbag iti ospital dagiti agpagayam ang nagkalubon ti motorsiklo nga isoda Lester Aricheta agtaw enti 22 residente ti Munggok Pidigan ken Romel Tabanyag agtaw enti 23 ken residente ti Lipcan Bangged kalpasan na napaltugan da iti Santa Rosa Bypass Road pasado alas 12 itay Parbangon. Istorya ti nangimaneho ti motorsiklo ani Lester ada sarsarunenda a pick-up idin takella at latan ang nagsardeng. Bigla na nagsardeng. Tapos daduwa lalaki nga rimwang. Di malabsam misudak bigla na nagpaputok ti paltugan. So labsan nyo kuma, bigla na ka pinagtog. Gima ba da? Awen. Gibatog, nakapatog kayo pinagtogan na kayo. Awen na. Napanamon after the J. Yun ang yun. Nagtaray na, di taltaron. Iti investigasyon ti pulisya dagiti dua ti mangdaldaliasa ti Santa Rosa Bypass Road nga agturong iti National Road idi mapasamak ti pamaltog. Parwar kuma dito na bypass road nakalugan at motorsiklo ada sarsarunon da nga black pick up nga awan ti plate number na idi kuan bigla nga nagsarden kano ti pick up nga awan ti man lang ti maamuan nga rason no nya nga gapo nga rinumar lang dyan ay driver di nakalugan di black nga pick up ket pinaltugan na dagi nakasakay ti motorsiklo. Kalpasan ti pamaltog, dago sa pimanaw ti sospek ang nagturong parwar ti junction ti Santa Rosa Bypass Road. Nagsagaba ti driver ti tama ti bala ti paltog, iti akin kanigid asiko na, idinto tama iti buksit, ti sinagaba ti backrider na. Nabati ang nabalintwag ti backrider kalpasan ti pamaltog, idinto ti maray ti driver. Kuna ti pulisya, posible nga awanan panggep ti sospek amang patay kadagiti biktima. Awan pay laing met tinalawag ang motibo ti sospek ti pamaltog. Tag-backtrack da pa iti CCTV, baka da rin da nagkinawatan niya kalsada. Narekobre ti crime scene ti dua basyo ti bala ti caliber 45. Saan anairopaan nagiti biktima ti sospek ken kalikagum da amaamuan ti pakabigbigan na. Mamuan sino kayo? Kaya mo gifile ti kaso yung kaso mammo. Ano? Agtutuloy met tinanunag investigasyon ti pulisya iti pasamak. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.